Pemirsa, kita akan memasuki habar nampa-nampayan. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin kembali menggelar Bazar Pasar Murah nang kali ini dilaksanakan di Kecamatan Banjarmasin Selatan, Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin, baisukan Rabu 15 Februari 2023. Bazar Pasar Murah nang bertujuan mengendalikan inflasi di Banjarmasin ini pun telah menggandeng DKP 3, Dinas Koperasi wan UMKM, serta sejumlah distributor. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin kembali menggelar Bazar Pasar Murah. Kali ini dilaksanakan di Kecamatan Banjarmasin Selatan, Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin, baisukan Rabu 15 Februari 2023. Bazar Pasar Murah nang bertujuan mengendalikan inflasi di Banjarmasin ini telah menggandeng DKP 3, Dinas Koperasi wan UMKM wan sejumlah distributor. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV mengaku sangat mengapresiasi pelaksanaan Bazar Pasar Murah nang sudah ketiga kalinya dilaksanakan di Banjarmasin. Ibnu Sina berharap hadirnya Bazar Pasar Murah ini bisa dirasakan oleh sabarataan urang, khususnya bagi wilayah dengan kasus kemiskinan ekstrim di Kota Seribu Sungai ini. Sehingga melalui bazar ini maka warga akan terbantu untuk mendapatkan berbagai bahan kebutuhan pokok dengan harga lebih murah atau harga distributor dibandingkan jika menukar di pasar. Apresiasi dengan teman-teman dari Disperdagin dan juga tim pengendali inflasi daerah Kota Banjarmasin karena pelaksanaan bazar murah yang dilaksanakan di Banjarmasin Selatan ini bagian dari upaya kita untuk mengendalikan inflasi. Ini sudah terus dilakukan, sehingga masyarakat bisa mendapatkan bahan pokok dengan harga standar. Kemudian juga kalau yang di pasar murah ini harga distributor. Apalagi ini kita kan persiapannya panjang, bukan hanya untuk sebulan 2 bulan. Tapi ini kan setelah ini, setelah bulan Rajab, banyak kegiatan Isra Mi'raj, kemudian kena sudah parak Nisfu Sya'ban, bulan puasa, Lebaran. Jadi memang harus di-manage secara keseluruhan. Makanya kita membangun kerja sama dengan semua daerah untuk memastikan Kota Banjarmasin terkait dengan rantai pasok, ketersediaan, distribusi berjalan dengan lancar dan tidak terjadi kelangkaan bahan-bahan pokok yang bisa menyebabkan terjadinya menaiknya angka inflasi. Ibnu Sina meminta pula pada pemangku kepentingan dalam penanganan persediaan pangan wan kebutuhan pokok untuk pendistribusiannya sudah harus dipersiapkan mulai wahini. Dikarenakan sudah parak memasuki bulan Ramadan, kebiasaannya permintaan terhadap kebutuhan pokok akan meningkat dua kali lipat dari biasanya.